Herkes merhaba. 여러분들 다 한 달 동안 잘 지내셨나요? Arkadaşlar bir ay boyunca iyi miydiniz? Nasıldınız? 네, 오늘은 9월의 첫째 주 금요일입니다. Bugün Eylül ayının ilk cuma günü. 우리가 매월 첫째 주 금요일 날 이 리더 미팅을 하기로 했어요. Bizler her ayın ilk cuma günü bu liderler toplantısı yapmaya karar vermiştik. 이 리더 미팅에 모이는 사람들은 우리 팀 FC에서 진짜 정상을 향해 달려가는 사람들이에요. Bu liderler toplantısına katılan kişiler Team FC'de gerçekten bizlerin çok önem verdiği kişiler. 우리 팀 FC는 터키에서 1등이 될 거고 전 세계에서 1등이 될 팀이에요. Team FC ise hem Türkiye'de hem de dünyanın her tarafında birinci olacak bir ekip. 그래서 여러분들이 정말 이 팀 FC의 리더로서 정말 제대로 된 사업 방법을 배우고 여러분들이 정확하게 사업을 해나가길 원합니다. Bu yüzden sizler de Team FC'nin liderleri olduğunuz için bu işi nasıl yapmanız gerekiyor ve nasıl yönlendirmeniz gerektiğini bir girişimci gibi öğrenmelisiniz. 모두 다 카메라 켜시고 리더의 모습으로 경청해 주시면 고맙겠습니다. Herkes kameralarını açıp bir liderlik izlenimini göstermeye başlasın. 네, 오늘은 지난주에 제가 애터미 사업 성공 프로젝트 속도에 관해서 이야기를 했었어요. Ben geçtiğimiz hafta Atomi'de nasıl başarılı olabiliriz ve yönümüz nasıl olmalı diye bir sunum yapmaya karar verdim. 오늘은 여러분들께 방향성에 대해서 이야기를 할 겁니다. Ve bugün ise nasıl bir yön izlemeliyiz buna bakacağız. 애터미는 속도도 중요한데, 애터미가 속도와 방향 중에 여러분 어떤 것이 중요할까요? Hız da önemli. Peki Atomi'de hız ve yön baktığınız zaman hangisi sizce daha önemlidir? 제가 지난주에는 속도가 가장 중요하다고 이야기를 했잖아요. Geçtiğimiz sunumda hızın çok önemli olduğunu söylemiştim. 이번 주에는 방향이 가장 중요하다고 이야기할 거예요. Bu sunumda ise yönün çok önemli olduğunu söyleyeceğim. 결국에는 둘 다 중요한 거예요. Sonuç olarak ikisi de çok önemli. 속도를 내려면 그냥 아무 때나 속도를 내는 게 아니라 제대로 된 방향으로 속도를 내야 한다는 거예요. Hızlanmamız gerekiyor fakat bizlerin doğru bir şekilde hızlanması gerekiyor. 여러분, 우리가 그냥 막상 빠르게만 달리면 어떻게 될까요? Sizce sadece hızlı bir şekilde koşarsak ne olur? 집을 지을 때 우리가 기반부터 탄탄하게 이렇게 집을 지어 나가야 되는데 그냥 집만 빨리 짓기 위해서 모래성처럼 이렇게 쌓아 나가면 나중에 어떻게 되나요? Diyelim ki bir ev inşa etmek istiyoruz. Sağlam bir ev inşa etmek yerine hızlı bir şekilde sadece kumdan bir ev inşa edersek nasıl olur? 금방 무너져 내려버리겠죠? Tabii ki hemen yıkılacaktır. 그래서 우리는 탄탄하게 집을 쌓아 올려야 한다는 이야기입니다. Bu yüzden bizler sağlam bir şekilde evi inşa etmeliyiz. 여러분들 이 골프 선수가 골프를 처음 칠 때 프로 선수들은 이 조준, 조준, 어디로 내가 칠 것인지 조준부터 먼저 하잖아요. Ve golf oyununa bu oyuna baktığınız zaman, beyzbol oyununa baktığınız zaman sporcu topu nereye göndereceğini, eğimini baştan hesaplayarak karar veriyor yönüne. 아무리 내가 200m, 300m를 쭉쭉 쳐낼 수 있는 타자라 하더라도 처음에 방향을 잘못 맞추면 공은 다른 데로 가버립니다. Ve bizler 200 metre, 300 ya da 400 metre ne kadar atmamız önemli değil. Bu eğimi ne kadar hesaplayıp atabilmemiz önemli burada. 처음 시작할 때 5도만 틀어줘도 공은 완전히 다른 데로 날아가 버려요. Ve ilk başta bunu ayarlasanız bile tamamen farklı bir yöne de kayabilir. 그래서 여러분들이 처음 시작할 때부터 이 방향을 정확한 방향으로 잡아야 한다라는 이야기예요. Bu yüzden ilk başladığınız zaman yönü net bir şekilde belirlemeniz gerekir. 그러면 어떤 것이 제대로 된 방향이냐? Peki doğru yön nedir? 올바른 제대로 된 시스템을 정확하게 따르는 것이 곧 방향이라고 합니다. Ve doğru bir sistemi takip etmek demek buna yön demek denir. 여러분, 애터미 사업 하시다 보면, 나는 줌 미팅 안 들어가도 돼요. 내 정말 다 알아요. 한 번 줌 미팅 한 번 들은 사람들 딱 그 얘기해요. 이거 안 들어도 돼요. 이제 나 애터미 다 알았어요. 이렇게 이야기하는 사람들이 있어요.
Ve biz bu Zoom toplantılarını yaptığımız zaman nasılsa her seferinde aynı sunumlar yapılıyor ve ben bunların hepsini biliyorum deyip katılmayan birçok kişi var. 판매만 잘하면 돼요. 막 다른 거 필요 없어요. 이렇게 하는 이야기하는 사람들도 있어요. Ya da sadece satışı iyi yapsam yeter, geri kalanına gerek yok diyenler de var. 저도 마찬가지로 여러분, 한국에 코로나가 엄청나게 심했던 시절에 저는 애터미를 시작했어요. Ben de aynı şekildeydim ve ben Atomi'yi yapmaya başladığımda koronanın yoğun olduğu dönemlerdi. 제가 처음에 진짜 애터미에서 하는 시스템 다 무시하고 제 마음대로 사업을 했던 사람이에요. Ve ilk başta Atomi'nin sistemini küçük görüp kendi yöntemimle yapmaya başlamıştım. 제 혼자 한국 방송에 나가가지고 제만의 방식을 홍보하기도 했습니다. Ve tek başıma Kore'de bir programa çıkıp kendi yöntemimi de bu şekilde anlatmıştım. 한 2년 정도 이렇게 제 마음대로 사업을 했어요. Ve 2 yıl boyunca kafama göre çalıştım. 어떻게 됐을까요? Peki nasıl sonuçlandı? 제자리 걸음을 했습니다. Olduğum yerde duruyordum. 2년 동안 호송세열만 보냈어요. 2 yıl boyunca sadece olduğum yerde saymıştım. 그래서 2년 이후에 코로나가 끝나고 제가 정말 검증된 성공의 방식이 무엇인지 다시 한번 생각해 봤어요. Ve korona bittikten sonra ben kanıtlanmış başarı yöntemini araştırmaya başladım. 결국은 나의 스폰서들과 함께 회사에서 만들어준 시스템을 정확하게 우리가 따르는 것이 정확한 방향이더라고요. Ve daha sonra sponsorumla beraber sistemin bu şekilde birlikte gidilmesinin en iyi yöntem olduğunu anlamış oldum. 애터미 안에서 성공한 사람들 중에 이 세미나에 참여 안 하는 회사의 시스템을 강가시하는, 등한시하는 사람은 한 명도 없었어요. Atomi'de başarmış kişilerin içerisinde şirketin yapmış olduğu bu sisteme dahil olmayan bir kişi bile yok. 그래서 저는 애터미 가입하고 2년 만에 제대로 된 방식으로 사업을 하기 시작했고, Ve Atomi'ye başladıktan 2 yıl sonra ben olması gerektiği gibi başladım. Nasıl yapılması gerektiğini. 제대로 사업한 지 1년 반 만에 스타마스터 리더스 클럽에 올라갔어요. Ve bu şekilde başladıktan sonra 1,5 yıl içerisinde de Star Master olup liderler kulübüne girdim. 그만큼 방향성이 중요하다는 겁니다. Bir o kadar yön önemli demektir. 그래서 여러분들 오늘 제가 하는 이야기를 정확하게 듣고 정확한 방향으로 사업을 펼쳐나갔으면 좋겠어요. Bu yüzden bugünkü sunumu iyi bir şekilde dinleyip iyi bir yön seçerek ilerlemenizi isterim. 그러면 검증된 사업 성공의 방식과 방향성 과연 무엇일지 알아보겠습니다. Peki kanıtlanmış başarının yöntemi ve yönü nedir? Bir de buna bakalım. 애터미에서 성공한 성공자들이 하나같이 똑같이 하는 이야기가 있어요. Atomi'de başarılı olan kişilerin en başından şimdiye kadar hepsi aynı şeyi söylemiştir. 성공의 8단계를 정확하게 따라가라. Başarının 8 adımını net bir şekilde uygulayarak ilerleyin. 성공의 8단계 강의는 여러분들이 쉽게 찾아볼 수 있어요. Başarının 8 adımı derslerini ve sunumlarını çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. 근데 여러분들이 가장 성공한 성공자의 성공의 8단계를 봐야 돼요. Fakat sizler en çok başarılı olmuş kişilerin 8 adımına bakmalısınız. 자기 마음대로 성공의 6단계, 성공의 5단계 막 이렇게 이야기하는 사람들도 있어요. 그런 거는 보면 안 돼요. Ve sadece kafasına göre başarının 6 yolu ya da 7 yolu diyen kişileri dinlememelisiniz. 정확하게 성공의 8단계를 따라야 한다는 것입니다. Ve gerçek olan başarının 8 adımını takip etmelisiniz. 성공의 8단계 중에 가장 중요한 첫 번째가 꿈과 목표 설정이에요. Ve başarının 8 adımında ilk sırada hayal ve hedef belirleme var. 여러분들 차 운전할 때 내비게이션 안 켜고 출발하면 어떻게 되나요, 요즘에? Bugünlerde arabaya bindiniz, navigasyonu açmadan bir yere gidebiliyor musunuz? Nasıl sizce? 예전에 내비게이션 없을 때는 진짜 사람한테 물어서 내가 가고자 하는 목적지에 갈 때까지 정말 오랜 시간이 걸렸던 기억이 나요. Eskiden bir yere gittiğimizde ona buna yolu sorarak gittiğimizde gideceğimiz yere geç vardığımızı ve uzun sürdüğünü hatırlıyorum. 근데 정확한 목표를 정해놓고 여러분들이 그대로 그 방향대로 따라가면 가장 짧은 시간에 갈 수 있잖아요. Fakat şu anda gideceğiniz konumu belirledikten sonra olduğu gibi takip ederseniz çok kısa bir sürede orada olmuş olursunuz. 오늘 15 임페리얼 마스터님을 저희가 만나고 왔어요. Bizler bugün 15. Imperial Master'la görüşüp geldik. 그분이 진짜 정말 열정적으로 사업을 해서 15년 만에 임페리얼 마스터가 되었어요.
Ve o kişi gerçekten çok tutkulu bir şekilde yaptıktan sonra 15 yıl içerisinde Imperial Master oldu. 애터미 사업은 단번에 끝날 수 있는 사업이 아니에요. Atomi işi ise tek seferde bırakabileceğiniz bir iş değildi. 긴 여정을 우리가 가야 되는데 그 긴 여정을 갈 때 가장 빠르게 가야 되잖아요. Ve uzun bir süreç geçirmemiz gerekiyor. Fakat bizlerin bu süreci çok hızlı bir şekilde geçmesi gerekiyor. 그래서 내가 되고 싶은 모습을 명확하게 정해놓고 여러분들이 사업을 하는 것이 굉장히 중요한 것입니다. Bu yüzden olmak istediğiniz yerin ne olduğunu belirleyip bunu gözünüzün önüne getirmeniz çok önemli. 우리 터키에서도 이렇게 본인의 사진으로 본인의 꿈을 그린 사람들을 제가 많이 봤어요. Ben Türkiye'de de bu şekilde kendisinin hayallerini ve hedeflerini böyle tablo haline getirmiş birçok kişiyi gördüm. 자신이 되고 싶은 모습을 사진으로 붙여놓고 가장 잘 보이는 곳에 계속해서 내가 볼 수 있도록 배치를 하는 거예요. Ve yapacağımız tek şey ise ilerideki nerede olduğumuz görüntüsünü net bir şekilde belirleyip daha kolay her gün görebileceğimiz bir yere asmak. 배치를 해놓고 보다 보면 어떻게 되나요? Peki bu şekilde yapıp sürekli gördüğünüzde ne olur? 전부 다 이루어지고 있다는 걸 여러분들이 느끼게 될 거예요. Hepsinin gerçekleştiğini sizler de hissetmeye başlayacaksınız. 제가 4년 전에 설정했던 이 그림 중에 거의 절반 이상은 지금 다 이루어졌어요. Ben 4 sene önce yaptığım bu tabloda yarısını gerçekleştirdim neredeyse. 여러분들도 여러분들의 꿈과 목표를 명확하게 세우는 것이 너무너무 중요하다는 겁니다. Bu yüzden sizlerin de hayal ve hedef belirlemesi çok önemli. 두 번째는 결단이에요. İkincisi ise karar vermek. 여러분들이 꿈을 세웠으면 이제 결단을 해야 돼요. Hedefinizi ve hayalinizi belirlediyseniz artık bir karar vermelisiniz. 결단은 뭐냐면 정말 주도적으로 자신감을 가지는 삶을 살아야 한다는 겁니다. Karar ne demek? Gerçekten düzenli bir şekilde çalışıp bu şekilde yaşamaya karar vermek demektir. 여러분들 진짜 있잖아요. 여러분들이 사람들한테 막 이렇게 얘기하다 보면 나 돈 없어요, 돈 없어요, 돈 없어서 못해요, 돈 없다는 얘기하는 사람들 있죠. Sizler de biliyorsunuz ki sürekli insanlara böyle bir şeyler söylediğiniz zaman herkes param yok, param yok diye sizlere birçok şey söylüyordur. 저도 옛날에 이랬어요, 왼쪽처럼. Ben de aynı şekilde soldaki fotoğraftaki gibiydim. 이런 사람들이 결단하지 않으면 평생 돈 없는 삶을 살게 됩니다. Bu kişiler eğer bir karar vermezlerse sonsuza kadar param yok diyeceklerdir. 왜냐면 돈 없다 얘기만 계속 하면서 사니까. Çünkü sürekli param yok diyerek yaşamaya devam ediyorlar. 지갑에 돈이 없어도요, 돈이 있는 척을 해야 돼요. Eğer cüzdanınızda para yoksa bile paranız varmış gibi davranmalısınız. 옷도 깔끔하게 입고요, 정말 멋있는 모습으로 다녀야 돼요, 당당하게. Ve kıyafetlerinizi de gerçekten çok düzenli ve temiz ve o görünümü verecek şekilde giymelisiniz. 그래야 돈이 따라옵니다. Bu şekilde para sizleri takip eder. 그리고 여러분, 애터미 사업을 하면서 1원 한 푼 손해 안 보려고 하는 사람들이 있어요. Ve Atomi işini yaparken bunun üzerinden gelemeyen kişiler de var. 특히 요즘에 직급 도전하고 있는데, 직급 도전하면서 진짜 본인이 내 파트너보다 돈을 1원 한 푼 더 쓰는 것을 정말 죽음보다 목숨보다 싫어하는 사람들이 있어요. Ve bugünlerde meydan okumada olan birçok kişi var ve ekip arkadaşlarından bile çok daha fazla para harcayan ve bu konuda emek veren kişiler var. 그리고 수많은 인간관계들이 생기는데요. Ve birçok insan ilişkileriyle alakalı sorunlar da meydana gelebiliyor. 왜 분쟁이 생기는 줄 아세요? Peki neden böyle olduğunu biliyor musunuz? 다들 자신들이 손해를 안 보려고 하기 때문이에요. Çünkü genelde birçok kişi başkasının eline bakıyor. 애터미 사업은요, 자기가 손해보면 모든 게 평화로워져요. Atomi işinde ise sadece kendi elinize baktığınız zaman her şey rahatlar. 스폰서와의 관계도 편안해지고요. Sponsorla ilişkiniz de rahatlar. 파트너의 관계도 편안해집니다. Ve ekip arkadaşlarınızla aranızdaki ilişki de daha rahat olur. 그리고 애터미 사업 쉽게 하려고 하는 사람 있죠. Ve Atomi işini kolay kolay yapmak isteyen kişiler de var. 그런 사람들은 성장이 없습니다. Fakat bu tarz kişilerin bir başarısı olmuyor. 정말 허접한 그 허접함의 터널을 반드시 지나가야 된다는 일이라고 아까 오프닝 영상에서 박정수 임페리얼님이 이야기를 했어요. Ve az önceki ilk açılış videosunda gördüğünüz gibi Imperial Master'ın söylediği gibi bir tünelden geçmelisiniz. 여기 있는 우리 한국 리더가
노인들이 있는 경로당에 가서 머리 애터미 염색약으로 염색해주는 모습이 이걸 하고 싶겠습니까? Burada fotoğrafa baktığınız zaman bizim Koreli liderlerimizden biri yaşların olduğu bakım evine gidip orada onlara bakım yapıyor. Sizce bunu yapmak istiyor mudur, istemiyor mudur? 저도 터키까지 날아가가지고 얼굴에 주름 많은 남자한테 이렇게 스킨케어를 해주고 싶겠습니까? Ben de Türkiye'ye kadar gidip cildinde kırışıklık olan erkeklere bu şekilde bizzat cilt bakımı yaptım. 우리 고영경 국장, 터키까지 집을 얻어서 날아가가지고 터키에서 15시간 혼자서 버스를 타고 가서 번역기를 들고 세미나를 했어요. 이거를 하고 싶겠습니까? Ve Şenoz Master'ımız Yon Hanım da Türkiye'ye kadar taşınıp 15 saatlik bir otobüs yolculuğuyla tek başına elinde bir telefonla çeviri yaparak bir seminer verdi. Peki sizce bunları yapmak istemiş miyizdir? 애터미를 통해서 얻을 수 있는 비전을 명확하게 알고 있기 때문에 우리가 대가 지불을 하는 거예요. Ve Atomi'nin vizyonunu bizler tam olarak anladığımız için bunu aslında sonuna kadar yapabiliyoruz. 그 대가 지불을 반드시 해 나가야 애터미에서는 성장이 있다는 것입니다. Ve bunların üzerinden teker teker gelmeliyiz ki Atomi'de başarıyı elde edebilelim. 이렇게 결단을 명확하게 하고요. Bu şekilde kararımızı net bir şekilde vermeliyiz. 이제는 사람을 찾아야죠. Daha sonra kişileri bulmalıyız. 명단을 써야 합니다. İsim listesi çıkarmalıyız. 명단 쓸 때 본인이 진짜 이 사업하면 잘할 것 같은 사람만 보통 명단에 써요. Normalde isim listesi hazırlandığı zaman Atomi işini iyi yapacak kişileri yazıyorlar. 그렇게 쓰면 몇 명 안 써지잖아요. Ve bu şekilde olduğu zaman birkaç kişiden fazla yazamıyorsunuz. 그 몇 명 안 되는 사람한테 다 거절 맞고 아, 애터미 사업 안 되는 사업이네 하고 그만둬 버려요. Daha sonra bu kişilerden reddedilmeyi alınca Atomi işi zor deyip bırakılıyor. 애터미 사업은 그렇게 하는 게 아니에요. Atomi işi bu şekilde yapılmıyor. 내가 아는 사람 전부 다 적는 거예요, 그냥. Tanıdığınız herkesi olduğu gibi yazmalısınız. 하다 보면요. 내가 진짜 할 것 같다고 예상했던 사람보다 전혀 의외의 사람이 내 리더가 되고 사업자가 돼서 애터미 사업을 할 확률이 훨씬 더 높았었습니다. Ve bu şekilde yaptığınız zaman aralarında belki de hiç yapmayacağını düşündüğünüz kişinin yapma olasılığı çok daha yüksek. 여러분 명단을 다 썼는데 아, 나는 이제 더 이상 아는 사람이 없어서 애터미 사업 못하겠다고 한 사람들 있죠. Ve isim listesini tam yaptıktan sonra benim artık tanıdığım kişi yok diyenler de çok fazla. 우리 문 열고 밖에 나가면 무엇가 제일 많아요? Kapıyı açıp dışarıya çıktığımızda en çok neyle karşılaşırız? 인산나. İnsanlar. 사람들이 제일 많아요, 사람들이. En çok insanlarla karşılaşırız. 널린 게 우리가 목표로 하는 사람들입니다. Ve o kapıyı açmak bizim için hedef haline gelen kişileriz bizler. 내 마음만 먹으면 밖에 있는 누구든지한테 전달할 수 있어요. Sadece kafaya koyduktan sonra dışarıdaki herkese bunu aktarabiliriz. 이 책이 10배의 법칙이라고 하는 책인데요. Bu kitabın adı 10 kat kural. 내가 10명을 만났는데 5명 정도가 관심을 보였고 3명 정도가 2명 정도가 제품을 구매해줬고 그중에 한 명이 사업을 해보겠다고 얘기를 했어요. Ve şöyle düşünün 10 kişiye bu işi anlattınız. 2 kişi ürün aldı. Üç kişi ürün aldı. 2 kişi merak etti. Bir kişi de iş yapmaya karar verdi. 그러면 한 명의 사업자를 만드는데 내가 만난 사람이 10명이잖아요. O zaman bir tane girişimci bulmak için 10 kişiyle görüşmemiz gerekiyor. 그럼 10명의 사업자를 만나려면 어떻게 해야 돼요? Peki 10 tane girişimciyle görüşmek için ne yapmanız gerekir? 100명을 만나면 돼요. 100 kişiyle görüşmeniz yeterli. 그런 자기만의 평균을 낼 수 있어야 됩니다. Bu şekilde kendi sıralamanızı ve doğrulamanızı bulmalısınız. 애터미 바이블이라고 하는 네트워크 마케팅의 매뉴얼이라고 하는 책에서 우리 임페리얼 마스터들이 추천해 준 책인데 이 책의 맨 처음 목차예요. Bu kitapsa Imperial Master'ımızın network işinde önerdiği kitaplardan bir tanesi. 성공을 위한 황금 법칙 1번 더 많은 사람 만나라. 2번 더 많은 사람 만나라. 3번 더 많은 사람들을 만나라예요. Ve bu kitapta başarı için altın kurallarda kural bir daha çok insanla tanış, kural 2 daha çok insanla tanış, kural 3 daha çok insanla tanış der. 더 많은 사람을 만나야 내가 그 사람을 가지고 평균을 낼 수 있어요. Ne kadar çok kişiyle görüşürseniz o kişilerin ortalamasını alıp hesabını bulabilirsiniz. 근데 보통 포기하는 사람들이 2명 만나고 포기해요.
Fakat genelde vazgeçen kişiler iki kişiyle görüştükten sonra vazgeçen kişiler oluyor. 애터미 사업 안 되는 거네. 라고 이야기를 하죠. Ve atom işinden de bir iş olmaz diyorlar. 많은 사람들을 만나는 것이 너무너무 중요합니다. Birçok kişiyle görüşmek çok çok önemli. 그리고 만났으면 여러분 이제 초대를 해야 돼요. 초대를. Ve eğer o kişilerle tanıştıysanız onları davet etmelisiniz. 우리 요번에 우리 그 몇몇 그룹에서 이 챌린지를 하더라고요. Bizim ekibimizden bazı kişiler bu şekilde challenge'lar yaptılar. 이렇게 챌린지를 하니까 본인들이 막 움직여가지고 사람들도 만나고 팩도 해주고 막 이런 활동들을 해요. Ve bu challenge'ı yaptıktan sonra insanlarla tanıştılar, insanlara bakım uyguladılar ve insanlara bu ürünleri tanıttılar. 그리고 이 전후 사진을 비교해가지고 딱 남겨줘요. Ve önceki sonraki fotoğraflarını çekip bu şekilde bıraktılar. 이 사람들이 제품을 꾸준하게 쓰다 보면 사업자가 될 확률이 있을까요, 없을까요? Peki sizce bu kişiler ürünleri düzenli kullandıktan sonra girişimci olurlar mı, olmazlar mı? 훨씬 더 사업할 수 있는 확률이 높아진다는 거예요. Tabii ki iş yapma olasılıkları daha da yükselir. 이런 활동들을 여러분들이 꾸준하게 해 나가야 된다라는 거예요. Ve bu şekildeki hareketleri sizlerin de istikrarlı bir şekilde yapmaya devam etmesi gerekir. 피부가 이렇게 변한 사람들은요, 이 애텀이 너무너무 좋은 것 같은데 사업으로는 어떻게 하는 사람들이 있어요. Bu şekilde cildini değiştikten sonra, iyi olduğunu fark ettikten sonra atomi ile iş olarak yapabilir miyiz diye düşünen çok fazla kişi oluyor. 그런 사람들을 여러분들의 지역 세미나에 초대하는 거예요. 이스탄불 세미나에 Ve 초대하는 거예요. bu tarz kişileri İstanbul gibi bölge seminerlerine davet etmeniz yeterli. 저는 저만의 법칙이 있습니다. Benim kendi yöntemim var. 세미나에만 데려가면 50대 50의 확률로 이 사람이 사업한다. 이거예요. Eğer o kişiyi seminere götürürsem %50, %50 iş yapma ihtimali var deyip götürüyorum. 근데 세미나에 데려가기가 힘들죠. 그렇죠? O yüzden sadece seminere götürmem yeterli. 근데 데려만 오면 50대 50의 확률로 사업을 하더라라는 평균이 있어요. Fakat getirdiğiniz zaman da %100, %50, %50 ortalama yapma imkanı doğuyor. 우리 터키는 이제 시작이라서 세미나가 여러분 주변에 많이 없을 수도 있어요. Ve Türkiye'de yeni başladığı için etrafınızda çok fazla kişi olmaya da bilir. 그러면 우리 줌 미팅에 초대를 하는 거예요, 일요일 날. O zaman pazar günkü toplantılarımıza davet edin. 우리가 줌 미팅의 퀄리티를 올리기 위해서 요즘에 굉장히 많은 노력들을 하고 있습니다. Ve Zoom toplantılarımızın kalitesini arttırmak için de bugünlerde oldukça üzerinde çalışıyoruz. 거기에 초대를 해서 이 사람들이 스스로 알아볼 수 있게끔 하는 거예요. Ve o kişileri toplantılara davet edip kendi kendilerine öğrenmelerini sağlıyoruz. 그래서 내 파트너가 몇 명이 참여하느냐가 너무너무 중요합니다. Bu yüzden ekip arkadaşlarınızdan kaç kişinin katıldığı çok önemlidir. 내 파트너의 참여 인원수와 내 사업 성장 속도는 정확하게 비례를 합니다. Sizlerin ekibinizden katılan kişinin sayısı sizlerin başarısını gösterir. 그리고 이제 관심을 가진 사업자들이 하나 둘씩 나타나기 시작하잖아요. Ve bu şekilde ilgisi artan girişimcilerin sayıları da artıyor birer birer. 그런 관심을 가진 사람들한테 여러분들이 사업 설명도 간단하게는 해줄 수 있어야 돼요. Ve bu şekilde ilgisi olan kişilere de basit bir şekilde iş sunumunu da anlatabiliyor olmanız gerekir. 이 사업 설명을 할 때 꼭 들어가야 될 세 가지가 있어요. Fakat bu iş sunumunu anlattığınız zaman da üç tane şeyi mutlaka anlatmalısınız. 많은 얘기 필요 없습니다, 여러분. Çok fazla şey söylemenize gerek yok. 진짜 꼭 들어가야 할 이 세 가지 제품, 수익 구조, 그리고 사업 비전에 대해서 여러분들이 명확하게 이해를 하고 여러분들이 간단하게나마 소개를 해줄 수 있어야 돼요. Sadece bu üç tane şeyi, ürünü, gelir yapısını ve iş vizyonunu sizler iyi bir şekilde anladıktan sonra basit bir şekilde aktarmanız yeterli olacaktır. 센터가 없어도 상관없어요. Merkezinizin olmasa da herhangi bir önemi yok. 여러분들이 카페 많잖아요. 카페 아무 때나 들어가서도 사업 설명할 수 있어야 돼요. Türkiye'de çok fazla kafe var. Herhangi bir kafeye girip de bu iş sunumunu yapabilirsiniz. 여러분들이 사업 설명이고 여러분들이 세미나 주최자예요. Bu sizlerin iş sunumu ve sizlerin aslında toplantısı olmuş olur. 한국 사람 올 때까지 기다리지 마세요. Koreliler gelene kadar beklemeyin. 여러분들이 세미나 개최하면 돼요. Sizler bu semineri yapmanız yeterli.
그렇게 해서 여러분들이 주체가 돼서 사업 설명을 펼쳐나갈 수 있으면 여러분들의 사업 성장 속도는 훨씬 더 빨라지는 겁니다. Ve bu şekilde sizler bu süreci yönetip sizler hızlı bir şekilde ilerleyip güzelce ilerletebilirsiniz. 그리고 이 세미나가 끝나면 이제 사람들이 집에 가잖아요. Ve bu seminerler bittikten sonra insanlar evlerine gidiyorlar ya. 우리가 착각하는 게 있어요. Bizim yanıldığımız bir şey var. 갈 때 표정이 뭐 밝았으니까 이 사람은 분명히 사업을 할 거야 라고 생각해요. Gittikleri zaman oradan ayrıldıklarında güler yüzle ayrıldıkları için bu kişi mutlaka yapacağız diyoruz. 근데 어떻게 되나요? 보통 대부분 다. Peki genelde nasıl oluyor? 다음에 전화하면 전화 안 받을 때도 많죠. Bir sonrakinde telefonunuzu açmadıkları çok fazla oluyordur. 그 왜 그러냐면 이 팔로우업을 안 해서 그래요. Bunun nedeni ne diye soracak olursanız follow up yöntemi. 팔로우업이 뭐냐면 여러분들이 사업 설명을 하고 미팅이 진행됐다면 48시간 안에 반드시 전화해서 그 관심도를 다시 한번 측정을 해야 돼요. Peki follow up dediğimiz ne ise semineri veya bu toplantıyı iş sunumunu yaptıktan sonra 48 saat içerisinde o kişiyi tekrar arayıp ondan geri dönüş almanız. 많은 사람들이 48시간이라고 하지만 저는 만나고 헤어지자마자 바로 전화를 해라고 카톡 메시지를 보내라고 이야기를 합니다. Birçok kişi bunu aslında 48 saat içinde söylüyor ama ben şöyle söylüyorum. Ayrılır ayrılmaz gittikten sonra hemen bir mesaj gönderin. 왜냐면 만나고 헤어진 그 순간이 아직 그 사업 설명에 감동이 남아있는 시간이기 때문이에요. Çünkü görüşüp ayrıldıktan sonra hemen o an hala o iş sunumunun etkisinde olduğu saatlerdir. 48시간이 지나면요. 전부 다 까먹어 버립니다. 48 saat geçtikten sonra her şeyi unutuyorlar. 그래서 이 48시간 안에 다음 미팅을 다시 잡아야 돼요. Bu yüzden 48 saat içerisinde bir sonraki toplantıyı ayarlamalısınız. 이거를 하느냐 안 하느냐에 따라서 여러분들의 성과가 정말 많이 변할 수가 있어요. Bunu yapıp yapmamanıza bağlı olarak hızınız gerçekten değişecektir. 그리고 사업을 결정한 사람들이 있죠. Ve işi yaparken karar veren kişiler var. 이 사람들한테는 팔로우 스루를 해야 돼요. Bu kişileri aslında takip kısmını follow through yapılmalı. 여러분들, 우리 애터미 사업은 내 파트너를 성공시켜야 나도 성공하는 사업이에요. Atomi işi ekip arkadaşınız başarılı olmalı ki sizler de başarılı olabileceğiniz bir iş. 그러면 내 파트너들이 그냥 스스로 할 수 있게끔 냅둬 주는 게 맞는 걸까요? 아니면 내 파트너들의 인생까지 내가 책임진다는 마음으로 사업을 해야 될까요? Peki sizce ekip arkadaşınızı kendi kendisine öğrenip yapmasını mı beklemek daha doğru olur yoksa o kişinin sorumluluğunu alıp o kişiyi başarılı yapmak mı daha iyidir? 물론 모두의 인생을 책임질 수는 없어요. Tabii ki herkesin hayatının sorumluluğunu alamayız. 근데 나한테 나는 반드시 임페리얼까지 갈 거야. 나는 진짜 열정적으로 이 사업을 해서 나는 반드시 성공할 거야라고 외치는 사람들 있죠. Ama tabii ki bunların içerisinde mutlaka ben Imperial'a kadar gideceğim. Ne olursa olsun bu işi sonuna kadar başaracağım diye böyle deliren kişiler var. 그 사람들의 인생까지 여러분들이 줘버리세요, 그냥. Sadece o kişilerin hayatlarının sorumluluğunu almanız yeterli olur. 그러면 그 사람들이 스스로 리더가 되어서 여러분들을 먹여 살릴 거예요, 나중에는. Ve bu kişiler zaten kendiliğinden lider olarak zaten yaşamaya devam edeceklerdir. 그게 노하우예요. Ve bu bir aslında kültür haline gelmeli. 근데 보통은 리더가 조금 역량이 있으면 아, 내 한 줄 끝났네 이라고 신경도 안 쓰는 사람들이 많아요. Fakat bu şekilde yapıldığı zaman sponsor bir kolunu nasılsa yaptı diye hiçbir şey yapmayanlar da var. 그렇게 뭐 라인이 무너지죠. Ve bu şekilde olduğu zaman o kollar yıkılıyor. 이렇게 후속 관리는 팔로우 업과 팔로우 스루의 원칙을 지켜서 여러분들이 해야 된다라는 거예요. Bu şekilde takip yöntemini belirli bu kurallara göre yapmalısınız. 그리고 이제 여러분들이 개별적으로 상담을 매일매일 진행을 합니다. Ve artık kişisel olarak her gün danışmanlık da yapmalısınız. 저도 우리 파트너들이랑 매일매일 전화하고 소통하고 오늘 무슨 일이 있었는지 얘기를 하지만 제 Ben, 스폰서한테도 오늘 제가 무슨 일이 있었는지 다 매일매일 이야기를 해요.
Ben her gün ekip arkadaşlarımı arayıp bugün neler yaptıklarını, nasıl geçirdiklerini her gün onlarla iletişim halindeyim. Fakat bir de her gün sponsorumu arayıp bugün şöyle oldu, şunu yaptım diye onlara rapor da veriyorum. 무슨 상담을 하느냐? 뭐, 우리 집에 막 집안일 이런 상담을 하는 게 아니에요. 딱 이 세 가지의 기준으로 맞춰서 상담을 매일매일 진행을 합니다. Fakat bir danışmanlık vesaire yaptığım zaman işte evimizde şöyle böyle şeyler oldu değil de sadece bu gördüğünüz üç tane şeyin danışmanlığını yapıyoruz. 첫 번째가 명단 상담이에요. Birincisi isim listesi danışmanlığı. 내가 컨택할 사람이 누군지, 이 사람을 어디에 배치할 것인지, 어떻게 배치해서 어떻게 관리할 것인지에 대해서 반드시 상담이 들어가야 돼요. Ve bu kişiyle isim listenizdeki kişilerin kim olduğunu, nasıl yaklaşılması gerekildiğini ve bu kişilerle nasıl iletişime geçilmesi gerektiği konusunda bir isim listesi danışmanlığı almalısınız. 그리고 계보도 상담을 해야 되는데요. 우리 여기 계신 분들 중에도 아직 계보도를 완벽하게 이해하지 못하시는 분들이 많을 거예요, 아마. Ve soy ağacı danışmanlığı yapılmasınız. Şu an aramızda bile bu soy ağacı alt kolların kısmını tamamıyla anlayamamış kişiler de var. 저도 아직까지도 한 번씩 이 사람을 어디에 배치해야 될지 헷갈릴 때가 있습니다. Ben de hala birini bulduğum zaman bu kişiyi nereye kayıt etmeliyim diye kollarda hala karıştırabiliyorum. 그럴 때 여러분들이 순간의 실수로 이 사람 잘못 붙이잖아요. 그러면 2년, 3년 늦어지는 결과를 초래할 수도 있어요. Ve bu şekilde diyelim ki anlık bir kararla o kişiyi yanlış bir yere üye yaptınız. Daha sonra bunu düzeltmek sizin 2 veya 3 yılınızı alabilir. 왜냐하면 애텀이 탈퇴했다가 다시 가입하는데 1년 걸리잖아요. Çünkü Atomi'de hesabınız silindikten sonra tekrar üye olabilmeniz için 2 yıl beklemeniz gerekiyor. 그런 상황들이 너무너무 많이 생기기 때문에 처음 배치할 때부터 이 사람에 대한 이 사람이 리더다. 이 사람이 정말 중요한 사람이다. 라고 하면 스폰서하고 꼼꼼하게 상담해서 배치할 때부터 정확하게 내가 이해를 하고 배치를 하는 것이 너무너무 중요합니다. Bu yüzden sizler çok iyi gerçekten yapacağını düşündüğünüz kişiler ve çok önemli olduğunu düşündüğünüz kişiler olduğu zaman sponsorunuza mutlaka danışıp bu kişiyi nereye kayıt yapmanız gerektiğini de mutlaka onlardan öğrenin. 그리고 우리 애터미 사업을 하면서 매출을 중요하게 생각 안 하는 사람들이 많아요. Ve atom işini yaparken satışların önemli olmadığını düşünen kişiler de var. 저는 지금 제 산하에 있는 국장님들 있죠. 샤론 노즈 마스터들. Benim 그분들이랑 세일즈 마스터 때부터 지금까지도 계속해서 매일매일 그분들의 매출 체크를 하고 있습니다. ve benim de şu anda altımda Sherin Rose Master'lar var ve onlarla birlikte Sales Master'lara kadar her gün onların satışlarını kontrol ediyoruz. 하루에 내 매출은 얼마인지, 그리고 매출을 활성화시키기 위한 방법은 무엇인지 매일매일 논의합니다. Her gün satışların ne kadar olduğunu, bu satışların yükselmesi için neler yapılabileceğine dair her gün danışmanlıklar yapıyoruz. 여러분들이 상담할 때 이 세 가지의 포커스를 맞춰서 상담을 하면 여러분들이 훨씬 더 우리가 목적에 맞는 상담을 할 수가 있다라는 거예요. Sizler de aynı şekilde danışmanlık yapacağınız veya alacağınız zaman bu üç tane şeye odaklanırsanız sizlerin de işinde hızına bayağı bir etkisi olacaktır. 파트너랑 만나서 하루 종일 잡담만 하다가 왔는데 네, 상담했습니다라고 이야기하는 게 아니에요. Sadece ekip arkadaşınızla buluştunuz, işte alt kollarını gösterdiniz, bir kolunuzu işte kendinizin yaptığını ve diğer kolu yapması gerektiğini söylemeniz değildir. 이 상담의 원칙을 정확하게 지켜서 앞으로는 상담을 한번 해보세요. Ve bundan sonraki bu danışmanlıklarınızda bu kuralları hatırlayarak yapın. 여덟 번째가 이제 마지막으로 복제인데요. Sekizincisi ise çoğalma. 저의 이제 제가 이런 모습으로 여러분들한테 막 열정적으로 강의를 하고 저는 애터미 사업을 이렇게 했습니다라고 이야기를 하면서 여러분들을 한테 가르쳐 주잖아요. Ben bu işi yaparken sizlerin karşısına bu şekilde geçip tutkulu ve azimli bir şekilde ben atomiyi böyle yapıyorum, bu şekilde ilerletiyorum diyorum. 그럼 여러분들도 이거를 배워서 여러분들이 그대로 우리 리더의 모습을 복제를 해서 여러분들 파트너들한테 해야 된다라는 거예요. Sizler de bunu öğrenmeli ve sizler de bunun aynısını yapıp ekip arkadaşlarınıza bunu geçirebilmelisiniz. 근데 여러분, 만약에 여러분들 한번 손 들어 보세요. 나처럼만 따라하면 내 파트너들은 무조건 다 성공할 것이다. 한번 손 들어 보세요. Benim gibi yaparlarsa ekip arkadaşlarım mutlaka başarılı olacak diyenler el kaldırabilir mi? 손, 누구 볼게요. Herkes elini 오케이. kaldırsın. 네. 많은 분들이 손을 드셨는데요. 그러면 돼요.
Birçok kişi el kaldırdı. O zaman şöyle yapmanız yeterli. 내가 기분이 나쁘면 파트너들도 기분이 나쁘고요. Eğer sizin keyfiniz iyi olmazsa ekip arkadaşınızın da keyfi iyi olmaz. 내가 기분이 업돼서 막 파이팅이 넘치면 내 파트너들도 파이팅이 넘치는 거예요. Eğer sizler kendi o anki ruh halinizi iyileştirip ekip arkadaşınıza da bunu olduğu gibi yansıtırsanız o da öyle olur. 내 파트너들은요, 나의 모든 것을 따라 하려고 해요. Ekip arkadaşlarınız sizin her hareketinizi takip eden kişilerdir. 근데 뭐부터 제일 먼저 따라 하는 줄 아세요? Peki neyden başlayarak ilk başta takip ediyorlar sizi biliyor musunuz? 내 모습 중에 나쁜 모습들부터 먼저 따라 하려고 합니다. Sizin tüm halinizden hep kötü hallerinizle yani iyi olmayan hallerinizle takip etmeye başlarlar. 그래서 나는 항상 그런 모습들을 없애기 위해서 진짜 모범적인 그런 원본이 되어야 한다라는 거예요. Bu yüzden bizler bunların önüne geçmek için gerçekten çok iyi bir örnek olmalıyız. 이렇게 여러분들께 성공의 8단계를 아주 간단하게 제가 여러분들께 소개를 해드렸어요. Ben yine sizlere basit ve üstten bir şekilde başarının 8 adımını anlattım. 정확하게 이 방향으로 가야 합니다. Ve net bir şekilde bu yönde ilerlemelisiniz. 다른 방향은 없어요. Başka bir yön yok. 애터미 사업이 판매만 잘한다고 애터미 사업에서 성공할 수 있나요? Atomide sadece satışı iyi yapıyorsunuz diye başarılı olabilir misiniz? 성공의 8단계 안에 그런 내용은 없습니다. Başarının 8 adımında böyle bir içerik görmediniz değil mi? 명확하게 성공의 8단계대로 이 사업을 진행해야 한다는 거예요. Bu yüzden net bir şekilde başarının 8 adımını uygulayarak bu işi ilerletmelisiniz. 그러면 이 성공의 8단계를 여러분들의 것으로 완벽히 익히시고, 이제는 우리가 여러분들 다 세일즈 마스터들 이상이잖아요. Ve sizler de artık bu başarının 8 adımını tamamen bir gömlek gibi giyin ve hepiniz Sales Master ve üzeri kişilersiniz. 세일즈 마스터 한 번 달성한 걸로 끝내버리면 세일즈 마스터도 아니에요, 여러분, 사실. Bir kere Sales Master olduktan sonra Sales Master olmuş olmuyorsunuz aslında. 한 번 해봤다 뿐이죠, 그냥. Sadece bir kere yapmış oluyorsunuz. 여러분들이 오토 판매사가 되기 위한 노력을 계속적으로 해야 되는 겁니다. Auto Sales Master olmak için sürekli bu yönde ilerlemelisiniz. 제가 애터미 사업을 지금까지 약 3년, 4년 정도 진행을 했는데요. 이 4년이라는 기간 동안 가장 힘들었던 구간이 이 오토 세일즈 마스터를 달성했던 구간이에요. Ben 4 yıldır Atomi işini yapıyorum ve bu 4 yıl içerisindeki en zor süreç ise Auto Sales Master olma süreciydi. 왜냐하면 이 오토 세일즈 마스터 달성하는 기간 중에 내가 가장 많은 활동을 해야 되기 때문입니다. Çünkü bu Auto Sales Master olma sürecinde en çok bizlerin çalışması gereken dönemdir. 근데 이 오토 세일즈 마스터를 여러분들이 핀을 달성을 하잖아요. 이 과정이 여러분들이 임페리얼까지 가는 성공 과정의 88분 능선을 넘었다라는 거예요. Ve Auto Sales Master olduktan sonra o broşu alıyorsunuz ya daha sonra sizleri bu Imperial'a kadar götürecek olan süreci aslında size özetlemiş oluyor. 모든 기반이 여기서 만들어져요. Ve bütün her şeyi burada oluşturuyorsunuz. 그리고 이 오토 세일즈 마스터라는 구간은 오로지 내 노력으로 가지는 구간입니다. Ve Auto Sales Master olma süreci ise kendi çabanızla ulaşabileceğiniz bir noktadır. 남의 노력으로 가질 수 있는 구간이 아니에요. Başkasının çabasıyla gidebileceğiniz bir nokta değildir. 그리고 이 오토 판매 세일즈 마스터가 되면 꾸준하게 안정적으로 4만 리라 이상의 소득이 생기잖아요. Ve Auto Sales Master olduktan sonra düzenli bir şekilde her ay 40 bin TL kazanan kişi oluyorsunuz. 안정적인 소득을 얻을 수 있는 첫 번째 구간이라는 겁니다. Düzenli sistem gelirini oluşturmanın aslında ilk adımını almış olursunuz. 오토 세일즈 마스터라는 과정을 가기 위해서 우리가 세일즈 마스터, 다이아몬드 마스터, 샤론 로즈 마스터라는 그런 구간을 넘죠. Auto Sales Master olabilmek için Sales Master, Diamond Master ve Sharon Rose Master'a kadar gitmemiz gerekir. 이런 직급 도전을 중간중간에 계속해서 여러분들이 퀀텀 점프를 하기 위해서 도전을 하면서 오토 세일즈 마스터에 도전을 해야 한다는 겁니다. Ve Auto Sales Master olma süreci içerisinde de bu rütbelere ulaşmalısınız ki aralarda sizleri yönünüzü belirlesin. 여러분들 오토 세일즈 마스터는 1년에 12번의 세일즈 마스터를 달성하면 핀을 주잖아요.
Oto Sales Master olmak için bir yılda 12 defa Sales Master olursanız bu broşu hak edebiliyorsunuz. 이제부터 여러분들은 이 핀에 목숨을 걸어야 돼요. Sizler artık bu broşa aslında hayatınızı ortaya koymalısınız. 우리가 1년에, 우린 애터미 하는 사람들은 1년 12달이 아니라 1년 24개월이에요. Atomi yapan kişiler için bir ay 12, bir yıl 12 ay değil, bir yıl 24 aydır. 이 24개, 24번의 구간 동안에 내가 어떤 과정으로 세일즈 마스터를 12번을 달성할 것인지 지금부터 미리 계획을 세워야 돼요. Ve şimdiden başlayarak otosales master olmak için bu dönemleri nasıl gideceğinizin planlamasını şimdiden yapmalısınız. 지금부터 계획을 se우면서 나의 스폰서들과 도전을 뛰어넘는 다이아몬드 마스터라든지 샤론 노즈 마스터라든지 그 도전 계획을 띄우는 거예요. Ve şu andan itibaren başlayarak sponsorunuza da danışarak Diamond Master'lık veya diğer rütbeleri de dahil ederek bu sürece planlı girmelisiniz. 그래서 1년치 계획을 여러분들이 세웠으면 이 계획을 달성하기 위해서 이제 행동을 하는 겁니다. Ve bir yıllık planınızı yaptıktan sonra sizler de artık buna göre harekete geçmelisiniz. 처음에 두 번만에 달성됐던 세일즈 마스터는 나중에 여러분들이 이 도전을 계속해서 연속적으로 하면서 한 달 반기마다 계속해서 달성할 수 있는 그런 과정으로 가는 거예요. Ve ilk başlarda belki de bir dönemde bir defa hatta birkaç ayda iki defa olduğunuz Sales Master'lığı bir süre sonra her dönemde tekrarlayabiliyor hale getirir sizi. 제 산하에 있는 샤론 노즈 마스터들이 어떻게 세일즈 마스터를, 오토 세일즈 마스터 도전했는지를 제가 표를 캡처해 왔어요. Ben alt ekibimdeki Sharon Rose Master'ların nasıl Auto Sales Master olduğunu bu şekilde ekran aldım. 여기 훈베이, 조베이, 연, 리, 뭐, 누구와 누구 건지는 제가 얘기 안 할 거예요. Ben burada kimin Hun Bey, kimin Jo Bey, kimin Yon Hanım veya kimin Lee Hanım olduğunu söylemeyeceğim. 이분들이 오토 세일즈 마스터를 결단한 거는 2023년도부터예요. Bu kişilerin Otosales Master olma hedefleri 2023 yılında başladı. 2023년도부터 우리가 본격적으로 직급 오토 세일즈 마스터에 우리는 가보자 하면서 외쳤고 우리는 텀 안 주고 무조건 계속해서 직진이다라고 하면서 정말 미친 듯이 사업을 했어요. Ve 2023 yılında bizler bu Otosales Master olma kısmını kafamıza taktığımız için deli gibi çalışıp ve bunu gerçekleştirmek için sonuna kadar çalıştık. 이 처음 시작했을 때 우리 매출이 한 70만 PV, 70만 PV가 보름에 올라오는 정도였어요. Ve biz burada başladığımız zaman 15 gün içerisinde satışlarımız 700 bin PV, 700 bin PV'ydi toplamda. 그런데 우리가 이때부터 조전을 시작해서 우리가 밖에 나가서 사람들을 만나고 판매를 하고 멤버십을 모으고 하다 보니까 계속해서 우리가 세일즈 마스터를 유지를 했죠. Fakat bizler karar verdikten sonra dışarıya çıktık, insanlarla tanıştık, onlara satışlar yaptık derken sürekli Sales Master'lığı tekrarladık. 그러면 우리 세일즈 마스터들도 같이 뛰었지만 저도 우리 밑에 있는 파트너들의 오토 세일즈 마스터를 위해서 계속해서 같이 뛰었던 거예요. Ve ben de aynı şekilde onlar Auto Sales Master'lıklarını yaparken ben de onlarla birlikte aynı şekilde hareket ettim. 그래서 우리가 오토 세일즈 마스터가 이렇게 되려면 반드시 알아야 될 것들이 있어요. Ve Auto Sales Master olmak istiyorsak bilmemiz gereken şeyler var. 오토 세일즈 마스터는 자동으로 되는 마스터가 아닙니다. Auto Sales Master'lık otomatik bir şekilde gelen bir rütbe değildir. 내 노력으로 억지로 짜맞추는 그 구간이 반드시 있어야 돼요. Kendi emeğimizle zorlayarak elde ettiğimiz bir rütbedir. 당연히 지금 많이 부족하죠. Tabii ki şu an çok eksiyiz. 당연히 지금 산하의 멤버들이 많이 없죠. Tabii ki şu anda alt ekibimiz çok büyük değil. 근데 목표를 세우고 지금부터 뛰어야 돼요. Fakat hedef belirleyip şimdiden itibaren koşmaya başlamalıyız. 내가 회원이 없어서 지금은 아니다라고 이야기를 하는 사람이 있어요. Benim alt ekipte üyelerim olmadığı için şu an yapamam diyen kişiler de var. 근데 그렇게 하는 게 아니라 회원이 없기 때문에 지금부터 오토 세일즈 마스터에 도전을 해야 되는 거예요. Fakat bunu yapmaktansa zaten üyesi olmadığı için aslında harekete geçmesi gerekir bu kişilerin.
나는 회원수 이만큼 50명, 50명 만들어 놓고 탄탄하게 만들어서 오토 판매사 도전할 거야라고 이야기하는 사람이 있어요. Aramızda ben mesela ekiplerimi 50 kişi 50 kişiye ulaştırdığım zaman bu meydan okumalara katılacağım diyen birçok kişi var. 제가 그랬었어요. Ben şöyle söylüyorum 2년 동안. ve ben de böyleydim 2 yıl boyunca 2년이 지나니까 오토 판매사는 저는 되더라고요. ve 2 yılın sonunda ben Auto Sales Master oldum. 근데 제 밑에 있는 사람이 한 명도 돈을 못 벌어요. Ama altında bir kişi bile para kazanamıyordu. 그렇더라고요. 그래서 다 도망가요, Ve 밑에 있는 사람들이. bu şekilde oluyordu. Daha sonra alttaki kişiler terk ediyordu kolu. 그래서 저의 본격적인 성장은 제 파트너들과 오토 판매사 도전을 할 때부터였어요. Ve bu yüzden benim aslında ilerleme sebebim ise ekibimle birlikte Auto Sales Master yapma sürecinde gerçekleşti. 이 수동 판매사를 계속해서 하다 보면은 자동 판매사가 되는 겁니다. Ve manuel bir şekilde Sales Master'lığa zorladıktan sonra Auto Sales Master oluyorsunuz. 이 세일즈 마스터가라는 단어가 판매를 마스터한다라는 뜻이잖아요. Sales Master aslında satış ustası demektir. 근데 회장님이 애터미는 판매하는 사업 아닙니다. 이렇게 얘기했다고 판매를 처음부터 안 하려고 하는 사람이 있어요. Ve şirketin başkanı biz satış yapan kişilerdeyiz dediği sunumundan sonra Atomi satışı değildir diyenler de var. 길게 보면 판매를 하는 사업은 아니에요, 애터미가. Fakat uzun ve geniş baktığınız zaman zaten satış yapılan bir iş değil. 근데 판매를 해야 되는 구간이 이 오토 세일즈 마스터라는 구간에는 반드시 판매를 해야 되는 구간입니다. Fakat satış yapacağımız süre ise Auto Sales Master'lığı tamamlayana kadardır ve mutlaka gereklidir. 그래서 내가 세일즈를 마스터하고 Bu yüzden kendimiz Sales Master oluyoruz 내 파트너들을 세일즈를 마스터로 하게 만들어주는 거예요. ve ekip arkadaşlarımız da Sales Master yapıyoruz. 자, 그러면 판매 목표는 어떻게 세우냐? Peki satış hedefini nasıl yapmalıyız? 여러분들이 보름에 250, 250을 계속해서 만들어야 되잖아요. Her dönemde 2,5 milyon, 2,5 milyon PV yapmalıyız. 좌우 밸런스를 맞춰서 스케줄을 짜야 돼요, 여러분들이. Sağ ve sol kollarımızı eşleyerek bir tablo hazırlamalıyız. 그래서 단기 목표를 세워야 돼요. Ve bu şekilde dönemlik hedeflerimizi yapmalıyız. 이 단기 목표를 세우고 이 단기 목표를 매일매일 달성해 나가면서 이 단기 목표를 달성 못하는 날에는 내가 내 거 필요한 거라도 산다라는 결단으로 가야 돼요. Ve bu dönemlik planınızı yaptıktan sonra her gün buna uymalısınız. Yapamadığınız anlarda da kendiniz bile almanız gerekiyorsa almalısınız. 근데 이런 날도 있어요. 오늘은 원래 15만 PV가 내 목표였는데 30만 PV 했어. 그럼 다음 날 놀아도 될까요? Şöyle günler de gelebiliyor. O gün mesela 150 bin PV girmeniz gerekiyordu ama 300 bin PV girdiniz. O zaman ertesi gün duralım diyebilir miyiz? 안 되죠. 똑같이 목표는 계속해서 진행을 해야 된다는 얘기예요. Tabii ki hayır. Aynı belirlediğimiz hedefe göre, plana göre ilerlemeliyiz. 그러려면 내 소비자들, 내가 관리하는 소비자들의 리스트를 여러분들이 철저하게 관리를 해야 돼요. Daha sonra ürün sattığınız kişileri de takip ederken bunlarla tekrar iletişime geçmelisiniz. 이 사람이 밀크시슬을 드시는 분이면 밀크시슬이 언제 떨어지는지도 여러분들이 알고 있어야 돼. Eğer bu kişi milk thistle kullanıyorsa bu ürünün ne zaman biteceğini bilmemiz gerekiyor. 앱솔루트 한 세트가 한 달 반 만에 없어져야 되는데 앱솔루트 한 세트가 한 달 반 만에 안 없어지면 가서 듬뿍듬뿍 쓰는 법을 가르쳐 줘야 돼요. Eğer diyelim ki Absolut setini 1,5 ayda bitirmesi gerekiyorsa henüz bitirmediyse gidip onunla görüşüp nasıl kullanması gerektiğini öğretmelisiniz. 듬뿍듬뿍 써야 효과가 훨씬 좋아요. Ve bu şekilde yapmak daha iyi. 그래서 여러분들이 여러분들 팀에 있는 팀원들하고 같이 공동의 목표를 또 세워 나갑니다. Bu yüzden sizler de ekibinizle birlikte satış hedefi koymalısınız. 내 산하에 내가 세일즈 마스터가 되기 위해서 내 산하에 목표가 있는 사람이 생기면 그 사람을 세미 세일즈로 마스터를 만들어 주겠다는 목표를 또 세워주면 되는 거잖아요. Ve ekibinizin içerisinde hedefleri yapan kişiler varsa bu kişilerle hedefler koyup onlarla birlikte ilerlemelisiniz. 이런 식으로 체계적으로 여러분들이 계획을 세워서 오토 세일즈 마스터에 꾸준하게 도전을 해야 된다는 겁니다.
Bu şekilde yaparak istikrarlı bir şekilde Auto Sales Master olmak için hareket etmelisiniz. 제 파트너 중에 한국에는 25살 세일즈 마스터, 저희 센터에 출근하시는 분들 중에 25살 세일즈 마스터가 나왔어요. Benim ekibimin içerisinde 25 yaşında, hatta merkezimize de her gün gidip gelen bir ekip arkadaşım var. 애터미에서 20대들은 돈이 없기 때문에 주변의 친구들이 애터미 제품을 잘 안 써요. 돈이 없어서. Ve 25 yaşındaki kişilerin etrafındaki arkadaşlarının da bu dönemdeki kişilerin çok parası olmadığı için böyle geri dönüş alan kişilerdir. 이 친구는 아줌마들, 경로당 찾아가고 주변에 본인보다 나이 더 많은 사람 찾아가고 해서 세일즈 마스터 됐어요. Fakat bu kişi ise yaşıtlarından ziyade yaşlıların, teyzelerin olduğu yerlere gidip bu şekilde satış yaparak sales master oldu. 이분은 79세인데요. Bu kişi ise, sağdaki kişi ise 79 yaşında. 몇 달 전에 세일즈 마스터가 되셨어요. Birkaç ay önce sales master oldu. 이분한테 왜 세일즈 마스터를 지금 달성하시나요? 물어봤어요. Ve bu kişiye neden şimdi sales master oldun diye sordum. 본인은 130살까지 살 거랍니다. Kendisi 100 yaşına kadar yaşayacağını söyledi. 남녀노소 누구나 다 세일즈 마스터에 도전할 수 있다라는 거예요. Kadın erkek kim olursa olsun meydan okuyabilir anlamına gelir bu. 그리고 내 파트너들의 세미 세일즈 마스터를 위해서 계속해서 같이 뛰는 거예요. Ve ekip arkadaşlarınızın da semi sales master olması için onlarla birlikte koşmanız demektir. 여러분들 이 사업 하다 보면요. 이 직급 도전 하자, 스폰서들이. 직급 도전 합시다. 세일즈 마스터 갑시다. 다이아몬드 마스터 갑시다. 라고 얘기하면 이거 꼭 해야 되나요? 탄탄하게 팀 만들어 놓고 가면 안 되나요? 라고 이야기하는 사람 있어요. Ve bu şekilde rütbe veya meydan okumalar yapıldığı zaman ya da sponsorunuz Sales Master olmanız gerekiyor, Diamond Master olmanız gerekiyor veya Sharon Master olmanız gerekiyor dediği zaman sırf sponsorum söylüyor diye bunu yapmak zorunda mıyım diye düşünüyorsunuzdur. 도전을 안 하면요. 탄탄한 팀은 절대로 만들어지지 않습니다. Fakat meydan okumazsanız asla sağlam bir ekip oluşturamazsınız. 이 표는요. 제가 애터미 사업을 처음 2021년도 1월 달에 등록을 해서 지금까지의 매출을 그래프로 나타냈어요. Ben Atomi'ye ilk 2021'de üye olduktan sonra bu 2 yıllık süreçle birlikte bir grafik oluşturdum. 제가 2년 동안 도전을 안 했어요. Ben 2 yıl boyunca meydan okumadım. 스폰서가 저한테 이 초창기 때 도전하자고 이야기를 했어요. Ve bu dönemde sponsorum bana meydan okuyalım diye geldi. 제가 그때 스폰서한테 보냈던 왓츠앱 메시지가 그대로 남아 있습니다. Ve ben o zamanlar sponsoruma gönderdiğim mesajı da hala olduğu gibi saklıyorum. 앞으로 저한테 도전하자고 이야기하면 저는 애터미를 그만두겠습니다라고 이야기를 했었어요. Bundan sonra bana bir defa bile meydan okuma yapalım derseniz ben Atomi'yi bırakacağım demiştim. 그래 놓고 사업을 했는데 2년 동안 어떻게 됐나요? Daha sonra bu şekilde işi yaptım. Peki 2 yıl boyunca ne oldu 저 dersiniz? 온라인으로 등록 정말 많이 시켰거든요. Ben online olarak gerçekten çok fazla üye yaptım. 한 달에 200명 등록시킨 적도 있어요. Ve bir ayda 200 kişiyi üye yaptığım da oldu. 근데 매출 어때요? Peki satış nasıldı sizce? 도전을 안 하니까요. 내 밑에서 돈을 버는 사람이 하나도 없어요. Meydan okumadığım için alt ekibimde para kazanan hiç kimse yoktu. 그래서 아까 보여드렸던 그 사진처럼 우리가 다시 한번 리셋을 하고 우리 파트너들하고 우리 지금부터 도전을 하자. 스폰서들이 왜 도전을 하는지 우리가 한번 해보자라고 해서 결단을 하고 도전을 하면서부터는 정말 빠르게 성장을 했어요. Ve biz bu kısımdan sonra ekip arkadaşlarımızla oturup neden sürekli bize meydan okumamız gerektiğini söylediklerini anlamak için karar verip meydan okumalara başladık ve o andan itibaren bizim hızımız ve başarımız bir anda yükselmeye başladı. 제가 2023년도 2월 달에 세일즈 마스터였다니까요. Ve ben 2023'ün sonunda Auto Sales Master oldum. 근데 지금 스타 마스터가 됐잖아요. Ama şu anda da Star Master oldum. 월 1,000만 원 이상, 30만 리라 이상을 버는 사람이 됐어요. Ve şu anda ise aylık 300 bin TL'den fazla kazanan kişiyim. 그러면 여러분들한테 제가 여러분들 도전하지 말고요. 이렇게 하다가 저처럼 하면 됩니다라고 제가 가르치는 게 맞을까요? 아니면 이 구간을 삭제시켜 드리는 게 맞을까요? Peki sizce benim size bu kısmı söylemeyip sizler de benim gibi kazanabilirsiniz diye bırakmam mı daha doğru olur? Yoksa sizlere bunu nasıl yaptığım ve nasıl yapmanız gerektiğini söylemem mi daha doğru olur? 삭제시켜야 되는 거예요. Tabii ki benim gibi yapmanızı söylemeliyim. 처음 시작할 때부터 도전을 해서 정말 빠르게 성장을 해야 되는 거예요.
Başlar başlamaz meydan okumalısınız ki gerçekten hızlı bir şekilde başarılı olabilirsiniz. 그래서 결론은요. 도전 없는 성장은 있을 수가 없다라는 거예요, 애터미에서. Sonuç olarak mücadele olmadan gelişme olmaz. 스폰서들이 도전하자고 이야기를 하면요. 절대 그 손을 놓으면 안 됩니다, 여러분. Ve sponsorunuz eğer sizlere meydan okuyalım diyorsa asla o eli bırakmamalısınız. 함께 가자고 하는 거잖아요. Çünkü size birlikte gidelim demiştir. 그럼 스폰서들이 함께 가자고 하는데 본인은 아무것도 안 하겠습니까? Peki sponsorunuz size birlikte gidelim demişti ama siz diyelim ki yapmak istemediniz. 제가 처음에 그 손을 내팽개쳤었어요. Ben de ilk başta o eli bırakmıştım. 제 혼자 양쪽 라인 다 해 나간다고 정말 많은 고생을 했던 거예요. Ve sadece tek bir kolumu yapmaya çalışarak gerçekten çok emek verdiğimi düşünmüştüm. 그래서 여러분들은 스폰서가 손 잡아줄 때 그 손을 놓치지 마세요. Bu yüzden sponsorunuz elinizden tutmak istediği zaman o eli mutlaka tutmaya çalışın. 오늘 우리 임페리얼 마스터님이 제가 제 마음을 울리는 이야기 한 가지를 했어요. Ve bugün Imperial Master'a bugün böyle kendime açtığım bir şey söyledim. 10월 달에 한국 투어 오시는 분은 그분의 임페리얼 승급식을 보게 될 겁니다. Ve o kişiye kendisi Ekim ayında sahneye çıktığı zaman ekibimizden Kore turuyla birkaç kişinin geleceğini söyledi. 본인이 임페리얼 마스터가 된 가장 빠르게 된 비결이 뭔지 아시나요? 라고 이야기를 했어요. Ve kendisi de kendisini Imperial Master'a götüren en hızlı ve etkili yöntemin ne olduğunu bildiğini sordu. 내 스폰서의 직급 도전 주자에서 나는 절대 빠지지 않기 위해서 최선을 다했다라고 이야기를 했어요. Ben sponsorun beni meydan okumalarda bir lider olarak seçtiği zaman asla bırakmadan elimden geldiğince ona uymaya çalıştım dedi. 그게 빠르게 임페리얼이 된 비결이라고 이야기를 했어요. Ve bana bunun Imperial olmanın bir aslında sırrı olduğunu söyledi. 그래서 여러분들은 저처럼 이런 시행착오를 겪지 마시고요. 여러분들은 빠르게 성장하는 사람이 되었으면 좋겠어요. Bu yüzden sizler de benim gibi böyle bir süreç kaybetmeyin, hızlı bir şekilde başarılı olun. 실제로 제가 터키에서 처음 만난 분이 있어요. Ve 여러분들보다 제일 처음 만났던 사람. benim Türkiye'de sizlerden önce ilk görüştüğüm biri vardı. 저는 그분께 이 부구간을 삭제시키기 위해서 정말 많은 노력을 했고요. Ve ben bu kişinin benim gibi 2 yılını bu şekilde geçirmemesi için çok fazla emek harcadım. 8개월 만에 오토 판매사가 됐습니다. Ve kendisi de kısa bir süre içerisinde Auto Sales Master oldu. 여러분들도 할 수 있습니다. Sizler de yapabilirsiniz. 무조건 할 수 있습니다. Ve mutlaka yapabileceğiniz bir şey. 너무 인자하신 우리 회장님이에요. Ve bizim şirketimizin başkanı biliyorsunuz ki 절대로 파트너들한테 매달리지 말고요. ekip arkadaşlarınıza yalvarmayın. 파트너들이 마음에 안 들면 자기가 하면 돼요. Eğer ekip arkadaşlarınız sizi sevmiyorlarsa kendi kendilerine yapabilirler. 스폰서한테도 절대로 의지하지 마세요. Sponsorunuza da asla dayanmayın. 빠르게 성장하는 비결은 내 스폰서가 없이 그냥 내 혼자서 성장하는 사람이 가장 빠르게 성장하는 사람입니다. Ve başarılı olmanın sırlarından bir tanesi ise sponsorundan ziyade kendi yöntemini belirleyerek bu şekilde ilerleyen kişi olduğunu söylemiştir. 내 사업이 더딘 이유를 내 스폰서가 안 도와줬기 때문이라고 이야기하는 사람들이 있어요. Benim işim işte sponsorum bana yardım etmediği için iyi gitmiyor diyen kişiler de var. 그런 사람들은 그런 이유로 다른 라인으로 또 옮깁니다. Ve bu kişiler bu sebeple başka kollara tekrar tekrar giderler. 다른 라인 가서도 똑같은 이유로 애터미를 그만두게 돼 있어요. Fakat başka bir kola gitseler de yine aynı sebepten dolayı yine atomiyi bırakacaklar onlar. 정말 뱀처럼 지혜롭게 여러분. Gerçekten yılan gibi akıllı, 비둘기처럼 너무너무 순진하게. güvercin gibi saf bir kalple 어떤 누가 여러분들한테 나쁜 소리를 해도 나는 진짜 좋은 밝은 웃음으로 승화시킬 수 있는 사람. kim size ne kadar kötü şey söylerse söylesin her zaman daha güler yüzlü ve iyi bir şekilde karşılamalısınız. 항상 우리 회장님 같은 미소를 지으면서 Her zaman şirketimizin başkanı gibi bir gülümsemeniz olsun 그렇게 애터미 사업을 한번 해보세요. ve atom işini bir kere böyle yapmayı deneyin. 성공은 여러분들의 것입니다. Ve başarı sizlerin olacaktır. 여기 계신 모든 분들이 우리와 함께 임페리얼 마스터까지 갈 수 있었으면 좋겠습니다.
Ve burada bulunan herkes bizimle birlikte Imperial'a kadar gidersek çok sevinirim. 오늘 강의 여기서 마치겠습니다. Bugünkü sunumu da burada bitiriyorum. 수고하셨습니다. Herkesin emeğine sağlık. 홈베이 사진 한번 찍어주세요. Kun Bey bir fotoğraf çekecek. 자, 우리 오늘은 조금 색다르게 사진 찍어볼까요? 네, 어떻게 해요? 낯을? 손을 이렇게 내밀고 찍읍시다. Biliyorum. 스폰서의 손을 잡자고. 어. Sponsorun elini tutarmış gibi poz verelim. Şöyle böyle fotoğraf tamam. çekelim. 자, 우리는 다 스폰서의 손을 잡고 임페리얼까지 가는 Hepimiz 겁니다. hepimiz sponsorumuzun elini tutarak Imperial'a kadar gittiğimizi düşünelim. 자, 빌, 이키, 일. 아, 애터미. 규젤, 촉규젤. Herkese iyi akşamlar. Herkese 다음 iyi 강의 akşamlar. 만나요. Hadi görüşürüz, Önümüzdeki bay ay bay. görüşmek üzere. görüşmek üzere.